y cierro mi corazón para que no entres y poder olvidarte. Porque me haces tantísimo sufrir. Pero tú no te alejas nunca. Nunca te alejarás. Prométemelo de nuevo y yo sonreiré y soportaré esta cruz de la separación. El cerebro es más ancho que el cielo. Pues si los pones juntos, el uno contendrá al otro holgadamente. Y a ti, además. El cerebro es más hondo que el mar. Pues si colocas ambos, azul contra azul, el uno al otro absorberán como esponja al cubo. El cerebro tiene justo el mismo peso que Dios. Pues si lo calculas gramo a gramo y hallas una diferencia, si la hubiere, será la que separa una sílaba de un sonido. Esto es de locos. A ver, yo no puedo ensayar si ni el director quiere dirigir. ¿Dónde está el director? ¿Por qué me dejas sola? Es que no entiendo nada. Yo no he trabajado poesía nunca. Nunca. Siempre se me atraganta la poesía. Es que tengo la garganta atascada y los ojos ahogados. Que mira qué pinta. Y qué ojeras. Y además, aquí no se puede fumar. Y si no fumo, me pongo nerviosa. Y con nervios, esto no saldrá. ¿Me escucháis? Yo sola no puedo. No puedo. Soy débil. En la mente sentí una hendidura, como si el cerebro se hubiera partido. Traté de ajustarlo un lado con otro, pero no conseguí que coincidiera. El pensamiento posterior intenté unir al pensamiento de antes, pero la secuencia se volvía confusa y sin sentido, como ovillos en el suelo. La araña sostiene un ovillo de plata, con invisibles manos, y bailando lentamente para sí,
Su hilo de perla, ella le va a dar. Hilo de perla. Aplicada va de nada a nada. De nada a nada. En insustancial industria. En insustancial industria. Suplanta nuestros tapices con el suyo. Con el suyo. En la mitad del tiempo. En la mitad del tiempo. Una hora para elaborar supremos sus continentes de luz. Sus continentes de luz. Después, colgados de la escoba del tema de casa. La escoba del ama de casa. Sus confines serán olvidados. Serán olvidados. Si estuviera el director. Pero yo creo que a mí me está tomando el pelo. A ver, ¿qué quiere? ¿Que me lo monte yo solita? Salvador. Ciática. Que todavía no has encontrado a nadie. ¿Cuándo? Bien, vale. Vale, bien, está bien. Vale, de acuerdo. Sale, venga. Hasta luego. ¡Mierda! Pues no sé por dónde empezar. Yo, de mí misma desterrarme, si el don tuviera. Inexpugnable mi fortaleza a todo corazón. Mas puesto que yo a mí misma me asalto, ¿cómo hallar paz si no es sometiendo a la conciencia? Y puesto que monarcas somos mutuos, ¿cómo lograrlo si no es abdicando de mí, en mí? No está. No, me falta y me falta. Y este hombre, con un ataque de ciática. O sea, que me la acabo montando yo sola. ¿Qué te digo? Porque a la muerte yo esperar no pude, ella muy amablemente vino a por mí. En el carruaje íbamos solo los dos y la inmortalidad. Avanzamos despacio, desconocía la prisa. Y yo había dejado a un lado mis trabajos, mi ocio también, dada su galantería. Pasamos por delante de la escuela, donde los niños jugaban, en el patio, a la hora del recreo. Pasamos junto a los campos sembrados de miradas. Pasamos frente al ocaso,
mejor, Él nos pasó a nosotros. El sereno caía frío y trémulo. Pues solo la gasa, mi vestido y mi chal. Solo tú. Nos detuvimos frente a una casa que parecía una protuberancia de la tierra. El tejado era apenas visible. La cornisa en el suelo. Desde entonces, siglos. Y aún así los noto más veloces que el día aquel cuando por primera vez advertí que la cabeza de los caballos apuntaban a la eternidad. ¡Eva! El agua se conoce por la sed, la tierra por los mares navegados, el arrebato por la angustia, la paz por el recuento de sus batallas, el amor por el molde del recuerdo, por la nieve, los pájaros. Un ciervo herido salta más alto. Le oí decir a un cazador: no es sino el éxtasis de la muerte. Después, la fuga se interrumpe. La roca golpeada hace brotar un chorro. El acero pisoteado se alza. Una mejilla está siempre más encendida justo ahí, donde muerde la fiebre. El júbilo es la señal de la angustia donde precavidas se refugian. No sea que alguien descubra la sangre. Si estás herido. Me gusta un atisbo de agonía, porque sé que es verdad. Nadie finge el espasmo, ni simula el pavor. Los ojos se vidrian una vez, y eso es la muerte. Imposible falsificar las perlas sobre la frente por la angustia del hogar ensartado.